Selamat bertemu kembali bersama saya di channel Jul Culture Food. Salam sejahtera saya ucapkan kepada kalian di luar sana. Harap kalian sihat-sihat saja. Okey guys, hari ini saya berada di kampung bapa saya dan saya mengikut uncle saya sendiri masuk dalam hutan, pergi sungai mencari makanan hutan seperti siput sedut, rebung, paku pakis dan bermacam-macam lah yang ada di dalam kebun uncle saya ini. Dan suasana di sini agak menyenangkan jiwa guys. Masih kekal hutan-hutan, bukit dan semestinya. Ikut saya pergi sungai guys. Buka api dulu, elak daripada nyamuk. Kami baru sampai, jadi kita mesti di hutan tuh. Pertama kita mesti mau hidupkan api agar tak ada nyamuk. Lagipun petua orang kampung itu tua dulu, kalau hidup api memang untuk tandanya kita berada di kebun, di kawasan itu. Jadi dia tahu kita ada sampai ke tempat inilah. Sekarang kita buat api. Oke, sekarang api sudah mula hidup. Kita menghalalkan nyamuk. Oke, sekarang kita dah mau turun pergi ke tempat sungai untuk mengambil siput sedut. Sebelum kita nak masak, kita mau cari siput dulu lah. Kita doa sama-sama, harap hari ini ada rezeki kita dapat siput. Seberapa banyak yang boleh untuk kita buat konten masak hari ini untuk campur tempoyak yang pernah zaman orang tua-tua dulu buat. Jadi kita menggunakan ini untuk ambil siput nanti, dan kita juga mau gunakan cermin. Ini mesti perlu digunakan sebab kadang-kadang kita tak nampak siput itu di mana tempat dia berada. Jadi kita akan gunakan inilah untuk senangkan kita mengambil siput itu. Guys, jom ikut saya pergi cari siput sedut di dalam sungai guys. Let's go.
kita sudah sampai ke sungai untuk mencari siput. Hari ini saya mencari siput bersama-sama. Ini anak saya perempuan dan ini cucu saya, dan yang ambil gambar tuh jadi kamera itu adalah anak menantu. Jadi hari ini kami mulalah kita turun ambil itu siput sedut. Dan ini sungai datang dari gunung. Sungai ini sangat sejuk. Memang best lah, sejuk dia. Ada kaji. Guys, jumpa rebung guys. Basahlah saya punya seluar guys. Oke. Ini pucuk paku saya ambil patahkan. Pucuk paku ini saya gunakan untuk pakai cuci cermin supaya dia tidak kabur. Jadi kita nampak jelas di dalam air. Ini saya paksa ambil buluh ini karena tadi terlupa bawa plastik ataupun tambok bako pakai letak. Itu siput tadi nak pergi balik ambil jauh, paksalah pakai buluh ini. Buluh ini letak itu nanti. Jadi ini sudah lapuk, sudah duduk, ada lihat. Oke, untuk dipotong. Buluh ni nanti kita letak koyong bila kita dapat dari sungai nanti. Okey, jom kita pergi ke sungai untuk mengambil siput. Ini saya cincang-cincang paku ni untuk cuci cermin. Begini, jadi dulu untuk batu goyang. Supaya cermin terang, cuci dulu. Kalau zaman-zaman orang dulu memang dari macam inilah cuci cermin untuk dia sebelum pergi menyelam ke sungai supaya cermin ini tidak kelihatan kabur. Sekarang kita sudah mulakanlah nak cari koyong. Hari ini saya terpaksa mandi untuk cari siput. Ini dia siput sedut yang sungai ini daripada gunung. Siput ni sedap kalau kita masak dalam buluh campur tempoyak. Jadi sekejap saja kita sudah dapat ada 3. Dia bukan ekor, dia cuma
3 biji lah begini, dan kita akan cari lagi lah seberapa banyak yang boleh. Okey. Berapa pakai? Lagi Nabi yang besar tuh. Tuh nih. Nih. Ada dia tak ada. Dia tak ada. Ini besar. Ini sedap. Berlemak, Fresh, fresh lagi. Air gunung pun fresh. Air gunung putih jernih. Tidak ada kilang di atas, tidak ada pencemaran. Saya jumpa Oke guys, saya sudah jumpa siput sedut guys. Oke, di sini banyak-banyak, masih fresh lagi. Banyak guys.
Di mana tontonan teman-teman boleh tengok, boleh lihat, boleh saksikan. Air gunung fresh ya. Sekejap saja cari. Sudah banyak sudah. tak sampai 5 minit guys. Betul. Oh, Sangat betul itu. ini sungai ini memang fresh tidak ada pencemaran. Oke, jom kita akan buat masakan siput ini dalam guluh nanti, dan kita akan campur tempoyak. Sekarang sudah cukup untuk dimasak. Oke, yuk. Oh, banyak lagi. Tarik nanti mari. Oke guys, cukuplah untuk hari ini guys. Siput sedut yang saya dan juga keluarga saya cari pada hari ini. Oke guys, stay tune ya guys. Jumpa kami di dapur. Oke guys, ini kebetulan kami balik. Kami jumpa biji buah kepayang. Tapi sekarang nih buah ini sudah buruk, dia dah lama jatuh. Tapi kalau dia baru jatuh daripada atas, dia dah balik lagi dalam biji dia, itu boleh ambil. Sekarang ini sudah ada buruk sudah, jadi kita dah dapat masak lah. Masak pun dah sedap sebab buah ini pun dia nak tumbuh. Dia dah buruk dah. Tapi meskipun buah ini walaupun dia buruk, dia tetap masih keras. Cara-cara kita buka dia, kita mau rebus dulu. Tapi ini dapat tidak kebuka dia. Kalau dapat buka, kita tengok biji dia. Oh, ini masakan ni sedikit deh. Ini dia. Dia punya isi dalam dia. Buah payang. Masak dengan daun timun. Boleh makan mentah? Boleh kalau kita sudah rebus. Ini kita belum rebus, kita tak berani sebarang makan lah. Tapi saya rasa boleh. Kalau tua orang tua dulu boleh makan. Jadi ini saya tak biasalah kalian nak makan sebab kita mau rebus dulu. Boleh merasa. Tapi kita tak dapat makan banyak lah. Ini buah payang. Okay, buah ni untuk masak apa sedap? Masak lemak kah? Masak Ini kalau kicap? masak untuk dengan letak ikan bilis dengan masak begitu sajalah, campur bilis sedap ya buah ini. Ini pokok dia buah tadi, tapi itu hanya biji sahaja. Tapi buah dia sudah habis, ada lagi dia semua jatuh. Ini pokok dia sangat tinggi. Tapi kalau dia kena jatuh, kena hampak kepala dan kita boleh kehilangan nyawa lah oleh buah ini. Sebab buah dia sangat besar. Berat buah ini ada dalam 1,5 kilo. So itulah dia boleh cabut nyawa kita kalau dia jatuh daripada pokok dia, tak hempap kepala. Ini buluh ni lah pakai kita pancuah nanti. Kalau kita pakai buluh yang lain tu dia lambat masak. Ini buluh ni nipis dan inilah buluh yang paling cun, dia lagi muda. Jadi cara dia kita tebang, bolehlah ambil. Barang ni boleh tahan. Kita potong, ambil panjang sedikit supaya nanti kita tidak susah bawa. Kalau kita potong satu-satu nanti kita susah bawa. Jadi kita potong, ambil yang atas dulu supaya kita senang bawa ke tempat yang kita masak di tepi sungai.
Oke, jom kita akan masak siput. Loh. Oke, kita ambil daun ni. Banyak kegunaan daun ni lah. Pakai kita masak nasi nanti dalam buluh, dan juga pakai kita letak siput itu di atas dia supaya tidak kotor, tidak kena pasir. Dan kita tidak gunakan pinggan mangkok. Zaman dahulu orang tua dulu kalau dia pergi kebun, dia tak gunakan pinggan mangkok. Mungkin zaman dulu dia gunakan kulit sagu, tapi kulit sagu tu satu hari nanti saya akan buat lah. Tapi hari ini kita buat gunakan dengan daun dulu, dengan pakai letak koyong nanti. Daun yang kita gunakan, nanti kita ambil daun ini, kita potong kita jadi supaya tidak kotor. Hasil yang kita dapat tadi tak lama, tak sampai 5 minit kata anak menantu tadi. Sekian banyak dia sudah ini, tak sampai 10 menit lah dapat sebanyak gini. Ini memang sedap, lemak dan manis-manis ini. Ini daripada air ini, sungai ini, daripada gunung. Okey, aku start ni aku kari-kari lah. Mau tak? Ya. Ha? Ini tadi ke tangan dulu. Dia nak tahan tak? Ya, pada. Oh. Lupa tu lah. Pakai kita nak. Wah. Oh, cantik. Wah, ini jumpa ini tak payah pakai itu. Terasa ada lagi itu, cari lagi lah. Oh, nanti kita jumpa benda ini. Kita gunakan ini boleh juga lah. Jadi dia kalau kita masak dalam ini, jadi api dia panas, dia sekejap, tidak lama dimasaklah apa yang kita masak dalam ini. Nanti pansuh siput dengan masak nasi dalam ini, dia cepat masak. Oh, kira ni dianggap macam oven semula jadilah. Kita tahulah ini kita bersyukur sebab kita dapat ini. Jadi kita tidak payahlah pakai gunakan sebab banyak kertas untuk digunakan. Jadi kita pakai ini sajalah. Tak lama. Kebetulan kita jumpa dua. Nasib kita ada baguslah hari ini untuk memudahkanlah
kerja-kerja yang kita buat dan mungkin lebih cepat lagi lah. Oke, jom kita akan masak lagi. Jumpa lagi guys. Wah, aku juga ini ngam-ngam dapat ini di sungai. Tidak sangka juga siapa lah punya ini. Kira rezeki juga lah untuk mudahkanlah kerja-kerja kita memasak. Jadi letak ke dalam ini dia panas cepatlah masak. Nah, oke, ini kita mau potong bahagian belakang dulu supaya kita apabila kalau kita hisapkan dia senang keluar. Jadi kita akan potong lah. Nah, lihatlah begini caranya. Kita cari kayu yang keras supaya barang boleh makan. Kita potong begini. Wah, berat tu. Suah wah. Bukan suah. Benar. Pakai rebon jauh mandi jun. Ini aku ingin. Duduk dulu lah untuk mengambil memudahkan buat kerja-kerja. Nah. Kita mau dapat limo. Beri orang ni. Cepat dia. Nah, kita mau hati-hati potong. Takut parang kena tangan. Nah, kita mesti mau hati-hati jangan laju. Meskipun buntut ni kalau ada dipotong dia jadi tajam ah. Betul. Inilah lauk ataupun menu yang paling simple tapi sedap ya, yang dan mudah didapati di sungai dan khasiat dia pun lebih tinggi ya, tidak ada bahan campuran, bahan pengawet. Jadi orang dulu-dulu ya membesar dengan benda-benda lauk-lauk hutan macam ni lah. Macam ayam sekarang ni ada injection, itik ada injection, telur ada injection. Sekarang ni lauk macam ni adalah lauk yang paling original, fresh, terbaik dari ladang. Okay, sekarang ni otai kita tengah memotong buntut dia untuk kita makan nanti. Ya. Menurut otai kita ya, kalau kita tak potong, kita susah nak sedut. Isi dia susah nak keluar sebab dia tak ada lubang untuk angin keluar masuk. Okey guys, jumpa lagi nanti kita di dapur ya. Wah, dapat lagi ini satu. Dari mana dia datang ini? Barangkali dari ulu-ulu itu air banjir di bawah hanyut ke sini. Ini ada masih boleh digunakan walaupun sudah karat, tapi boleh digunakan pakai untuk menambah pakai letak siput kita nanti. Jadi syukurlah kita dapat juga ini satu. Tadi kita dapat pakai masak. Jadi boleh dipermudahkanlah kerja-kerja yang kita buat hari ini. Oh, syukur kita dapat ini. Yang mana di sana ada ini. Memang dia hanyut daripada ulu-ulu sungai barangkali. Oke, sekarang ini kayu untuk pakai kayu api. Kita ambil ini dulu. Ini kita potong buluh. Kita gunakan buluh untuk masak lebih bagus. Api dia kuat dan panas. Jika kita pakai kayu, api lambat untuk Oke, ini cara-caranya kita untuk menghidupkan api. Karena kita tak gunakan getah kapakah dibuat dengan ini supaya api senang hidup nanti.
api sekarang sudah mendidih dengan deras. Jadi sekarang kita akan rebus dulu. Kalau tidak rebus, dia ada lantai sedikit dan kita letaklah ini halia untuk membuangkan lantoh dia. Jadi kita cuci dulu dan tambahkan air. Tambahkan air mineral lah. Sudah selamat untuk digunakan supaya banyak. Tambahkan air sedikit dan kita boleh letak sedikit garam. Garam untuk bagi dia ada rasa masin untuk buangkan dia punya itu. Oke lah, sudah boleh. Kita tunggu berapa minit? Tunggulah dalam 15 menit hanya dia mendidih dan kita boleh buang nanti air dia. Gantikan air lah. Gantikan air dan kita boleh masak di gulung. Oke guys, kita siapkan bahan-bahan yang akan dicampurkan ke dalam masakan kita, iaitu kali ini kita masak seput sedut dalam buluh campur dengan tempoyak. Kita gunakan bahan-bahan yang ada saja. So ni nanti kita akan cuci lah guys. Oke guys, sebelum saya nak cuci bahan-bahan ni, saya nak bagi tahu saya menggunakan 2 batang serai, sedikit kunyit hidup, halia, bawang merah dan juga bawang besar dan juga cili. Ini biasalah dalam hutan, so kita guna bahan-bahan, kita main campak-campak je. So potongan dia tak berapa cantik, tak apa, yang penting rasa dia mantap guys. Guys, sebelum siput sedut dimasukkan di dalam buluh, kami rebus dulu menggunakan periuk ya guys. Periuk ni tadi uncle saya jumpa, tiba-tiba jumpa ya guys. Okey, rebus dulu. Ini panas, dekat dengan api. Sekarang dia dah mendidih selama dalam 15 minit lah. 15 minit. Tengok yang warna-warna putih ni, lantoh dia. Sebab itulah kita perlu mau rebus dulu sebelum kita masak. Jadi isi dia sudah masak, jadi kita rebus. Jadi ini tak ada timbul lagi. Okey, sekarang ni kita angkat. Kita nak akan masuk dalam buluh. Kita masakkan tempoyak. Okey, sekarang ni keadaan hari dah mau hujan, langit pun dah mendung, hujan dah nak jatuh. Jadi kita terpaksalah pindah buat dekat pondok yang ada. Sekarang ni hujan pun sudah mau jatuh, sudah rebat. Jadi hari ini kita akan buat dekat pondok tu lah. Kita akan sambung di sana lagi nanti. Ada pondok. Nasib baik juga lah pondok ada. Jadi kita sudah minta izin kepada tuan tanah dan pondok itu kita pinjam sementara memandangkan hari ini hujan. Jadi kita akan masak dekat bawah pondok yang ada di situlah. Jadi kita gunakan, jadi program kita selesai nanti. Ini ada pondok di sini dan kita akan masak di sini lah. Jadi barang-barang ini kita sudah angkat tadi kena hari hujan. Jadi kita terpaksa lah minta izin dengan orang tua rumah. Makan barang ini tadi. Oke, ini kita potong
ulok. Sederhana. Jadi kita ambil, kita potong yang ujung sini karena ini terlampau lembut. Kalau kita bakar di sini dia hangus. Jadi ini ada kuah. Kita ambillah sebelah sini dan kita potong begini. Ini kulit dia jangan buang. Yang kita potong. Potong. Dan sini kita potong juga di sini. Hujan pun kuat tapi tak mengapa, kita akan tetaplah buat juga sehingga selesai program kita. Jadi kita sama-sama lah melihat bagaimana caranya masak seafood dalam bulu. Oke, sekarang bahan-bahan dia sudah siap disedia. Sementara tadi tunggu hujan, jadi ini serai dan ini cili, ini kunyit dan ini sedikit serai dan ini bawang. Nanti kita akan campurkan dengan tempoyak sedikit. Ini adalah tempoyak. Saya ambil yang tak seberapa banyak dan begini secukupnya lah. Kita letak di sini dulu campur dan kita kacau-kacau dia supaya dia rapi. Dan kunyit ni tak payahlah kita pupuk dia, nanti hanya kita ambil dia punya rasa-rasa sahaja. Okey, dan kita letak nanti seafood ni, kita letak saja di sini. Air dah cuci bersih-bersih tadi. Kita gunakan bahan ini yang kita jumpa di tepi sungai. Lalu kita buang air dulu lah. Ini sedikit, baru kita campur bahan-bahan dia dan kita hidangkan kunyit supaya dia ada rasa pedas. Kita potong-potong dia dan kita campur begini. Terus kita letak sajalah satu kali di dalam dia supaya dia jadi kita kalau nak gunakan sudut pun boleh juga, kalau kita nak gunakan tangan pun boleh. Kita rasa sendiri dan kita buat baru. Oke, ini kita sudah kacau-kacau dan kita letak ini adalah garam. Garam kita letak banyak sikit garam sebab dalam buluh ni kita masak garam dia kalah. Dan ini sedikit Ajinomoto. Ini kalau orang tua-tua dulu memang dia hanya bawa garam dengan Ajinomoto saja, sedikit saja lah, tak payahlah banyak. Jadi kita boleh kacau-kacau dia lagi dan kita ambil sedikit air. Di sini letak air supaya buluh tidak nanti tidak hangus. Salah sedikit air pakai rasa dia dan kita kacau lebih balik. Oke, sudah bolehlah masuk dalam buluh. Belum cucilah sedikit, buang. Dah kita cuci tangan dulu dan letak di sini. Hari ini pun hujan, apa boleh buatlah. Dan kita masuk
ke dalam dia begini. Masukkan kunyit dia ke dalam supaya dia hancur. Nah, hari ini memandangkan hari hujan, kita salah buat masak dan sedap. Jadi kita mesti masukkan air dia supaya ini daun untuk pakai kita tutup, dan daun ini banyak kegunaan ya. Kita boleh pakai bungkus nasi dan kita boleh masak nasi. Dalam buluh pun boleh gunakan daun ini. Jadi sekarang ini daun ini kita untukkan gunakan tutup supaya dalam dia cepat masak. Kita tutupkan dengan daun ini, kita lipat begini supaya senang. Ini kita masukkan ke dalam dia. Api pun sudah tinggi, api pun sudah tunggu untuk kita bakarkan buluh ini. Jadi kita tak perlulah masuk sampai ke dalam. Jadi kita letak sini lah, kita masakkan. Ini seafood tadi campur tempoyak, kita letak di sini. Ambillah masa dalam tak sampai 1 jam. Kalau dia sudah mendidih nanti dia akan masaklah begitu. Oke, hari ini kita sambung, kita masak sedikit. Ini beras. Jadi beras ini beras kampung. Saya ambil daripada saudara tadi dari kampung, dan ini kita masak. Beras ini beras bukit. Jadi kita masak dalam buluh begini caranya. Kita masak dalam di daun, dan kita cuci dulu daun ini. Kita cucilah sedikit supaya taklah kotor. Kita lepas itu sementara kita tunggu seafood nih masak. Oke, kita letakkan beras di sini sedikit sajalah. Jadi dia akan boleh jadi banyak nanti. Sebanyak begini boleh juga. Dan kita bungkus begini, ambillah luang di besar sedikit dan kita bungkus, kita lipat dan kita patahkan. Lepas itu kita begini saja lah, kita luapkan, bikinkan tempat dia ada besar sedikit supaya nasi itu nanti dia nampak kembang, dia tidak sandat dalam ini. Jadi beginilah cara-cara orang tua dulu, zaman-zaman dululah dia masak. Dia tak bawa ada apa-apa, tak ada periuk, tak ada koli. Dia masuk, lepas itu dia masuk dalam buluh. Masuk saja dalam buluh. Luka pun tak apa. Masuk. Dan kalau tangan tak sampai, kita boleh cucuk dengan ini batang ubi kayu. Batang ubi kayu kita cucuk saja sudah masuk ke dalam supaya dalam buluh ni kita boleh buat antara 2 sehingga ke 3 bungkus. Dan hari ini kita buat 2 bungkus saja. Dan kita masuk ke dalam dia nanti. Lepas itu kita sementara itu kita tunggu seafood ni masak, baru kita masakkan nasi sebab dia tidak lama kerana di dalam ini adalah api yang panas. Mana ada beli? Oke guys, ini tadi seafood sedut yang sudah dimasukkan di dalam buluh. Seafood sedut campur dengan tempoyak. Sekejap lagi masak ya guys. Oke guys, sebelum menonton video saya habis, pastikan anda jangan lupa ringan-ringankan tangan anda untuk tekan butang subscribe, like dan komen ya guys. Oke, thank you guys. Oke, kita sudah letak 2 bungkus di dalam ini. Jadi lepas itu kita isikan air dia biar penuh, dan kita letak percuma lah air dia sampai penuh, tidak mengapa. Ini air ini bersih, tidak ambil daripada mineral water, ini dari kedai tadi. Biarlah kita letak air dia penuh.
tak mengapa, itu tak jadi masalah. Ini ambil daun. Daun ubi untuk kita tutup supaya dia panas juga lah. Nah, dia panas supaya dia cepat juga masak. Kalau kita tidak mau tutup pun tak mengapa, tapi buluh dipecah. Nah, jadi ini sementara kita tunggu ini masak. Saya rasa ini sudah masak, sebab dia sudah mendidih. Takut nanti bocor. Oh, wangi dia sangat sedap. Kita teringatkanlah masa zaman kita kanak-kanak dulu, orang tua pernah buat. Beginilah cara-cara dia masak siput dalam buluh campur tempoyak. Cium bau dia sangat wangi. Dan air liur saya pun sudah keluar. Tak sabar-sabar untuk makan, tapi sementara itu kita tunggu nasi ini masak dulu. Kalau tak ada nasi, kita makan tak kenyang. Oke, hari ini kita angkatkan inilah dengan gunakan daun dia juga, karena bekas barang lain tidak ada. Jadi sebab dia sudah masak dan mendidih, kita angkat jangkok kuat supaya tidak jatuh. Begini, dan kita letak dulu sementara di sini, suruh dia sejuk. Nanti kita letak dekat pinggan. Terus sekarang kita letaklah masak nasi dalam ini. Ini nasi nih, bukannya air. Kalau nak masak air di sini pun boleh juga. Dan kita letaklah kayu api berapa banyak pun boleh. Dan rasanya kayu ini didiam. Nah, kita buat ya. Nah, kita masak nasi dalam buluh, dia bebas. Dia tak kira api dia kuat kah. Bagus lagi kalau api dia kuat supaya dia cepat masak. Oke, ini kita buat sebagai letak siput sadut tadi yang masak dengan tempoyak di dalam sini. Karena zaman-zaman dahulu dia tidak ada pinggan dan dia tak ada bawa apa-apa, jadi digunakan semua pakai buluh. Biasa dia pakai kulit sagu untuk buat pinggan mangkuk dia, tapi hari ini memandang ada hujan. Nanti segmen lain lah saya akan buat kulit buluh tuh jadi mangkuk. Jadi jangan juga lupa selepas Anda tengok video saya ini, minta tolong jangan beratkan tangan lah, ringankan tangan Anda. Kalau Anda sudah buka, ada lihat, tolong subscribe dengan komen dia macam manakah. Nanti saya akan balas. Oke, itu sajalah. Nanti kita akan sambung lagi, kita masukkan dalam ini kalau siput sudah masak. Buat dia. Nah, ini dia. Kita sudah tuangkan di sini. Letaklah, sebab kita tidak ada pinggan, tidak ada mangkok. Kalau ama biak dah kak? Ama biak dah kak? Bisa dia. Original. Tengok Oke, saya akan tuang dia. Memang cantik. Bau dia pun mantap. Sebelum makan, air sudah rasa mau keluar. Memanglah dia air dulu keluar. Ini lubang dia terlampau kecil. Kalau saya pegang tidak pakai daun, panas. Dia jatuh. Mengapalah kalau dia jatuh. Tengok, serai pun sudah keluar. Bau dia pun sangat sedap, wangi dalam buluh. Inilah. Beginilah cara tuang dia. Rasa sudah habis di dalam, dan kita
gunakan kayu untuk kita ratakan. Dan saya akan coba dulu rasa dia. Bau dia pun sedap. Dia lagi panas. Kita akan kita masak dalam buluh ini. Dia tak sama tau rasa dia dengan begini. Di sini tak sedap, tak ada wangi. Lagipun ini kita jumpa di sungai tadi. Dia tahulah datang dari mana. Mungkin Tuhan yang bagi. Jadi kita gunakan untuk guna jugalah. Nasib baik ini ada. Jadi sekarang ini kita memang gunakan ini. Kalau masak ini dengan ini jauh beza dia. Memang lain rasa dia. Tapi yang paling sedap memang dalam buluh inilah yang paling sedap atau masak apa saja pansuh di dalam ini memang sedap. Jadi ini saya coba rasa dulu, saya minta izin. Tengok dia masih panas. Cium bau pun enak. Nah, tengok. Dia senang dia keluar. Tengok saya ambil. Memang tak dapatlah nak bayangkanlah. Memang kalau makan satu bungkus ataupun satu pinggan, 2 pinggan memang tidak cukup. Tengok saya merasakanlah. Mantap dan enak. Jangan lupa juga subscribe dan komen. Nah, ini saya sudah buatkan konten untuk masakan tokoyong siput di dalam buluh campur tempoyak. Memang wangi, tak pernah lah merasa deh. Ini tempoyak. Nah, tempoyak. Dan saya akan coba makan. Hari ini pun ada hujan-hujan, renyai-renyai dan keadaan mendung. Sangat cepat dia sunyi dalam hutan. Dan di pondok ini pun saya tahu siapa ibunya. Tapi kita sudah minta izin lah. Jadi kita jadikan buat konten di sini. Kita masak siput. Nah, nanti kita makan dia. Kita tunggu nasi ini masak dalam buluh dulu. Oke. Oke guys, kita punya masakan sudah siap, yaitu resepi siput sedut yang dimasak di dalam buluh tadi. So, sekarang ni saya nak cuba dulu guys, macam mana rasa dia. Rasa dia sangat sedap guys. Rasa dia sangat-sangat tradisional punya rasa sebab masak dalam buluh. Berbanding dimasak dalam kuali ataupun periuk, lebih nyaman lagi masak dalam buluh. Sebab buluh ni dia tak ada, orang cakap macam mana, masak dalam buluh guys memang sedap. Sebab aroma dia betul-betul tak ada bahan pengawet, bahan yang asli dan bahan semula jadi. So di sini rasa dia sangat sedap. Dan juga siput ni sangat manis ya guys. Saya dah cuba satu dulu guys. Memang kebetulan hari hujan, makan benda panas-panas. Sementara kita tunggu nasi kita masak dalam buluh. Oke, rasanya nasi kita sudah masak. Yang kita masak dalam buluh, ambil masak dalam 20 menit. Dia dah mendidih dan asap, wangi dia pun naik ke atas. Sangat sedap. Jadi kita keluarkan, masa kita gunakan sarung tangan. Kalau kita pakai tangan memang tangan kita hangus. Jadi kita ambillah begini dan
kita harus buangkan dia punya air daripada buluh ini supaya nasi ini nanti dia kering. Buang saja air dia. Dan kita akan tunggu selama 5 ke 10 menit untuk air dia kering. Kalau kita tidak buang nanti nasi ini nasi licak. Oke, sekarang ini nasi kita sudah masak, yang masak dalam buluh, yang pernah orang dulu zaman dulu dia masak dalam buluh karena dia tak bawa periuk apakah. Jadi sekarang ini dalam ini ada nasi yang kita masak tadi, dia sudah masak. Sekarang kita hanya buang begini saja. Tengok, nampak saja sudah sedap. Panas. Ini dia. Dalam buluh ini boleh masuk 3 ataupun 2. Jadi tengok, lihat, saya buka. Sekarang ini tengah panas nih, memang panas. Tengok, saya akan buka nasi yang masak dalam buluh. Tak daun. Wangi, sangat wangi. Memang sedap. Tengok begini. Dia nampak ada basah sebab nasi dia tadi, air dia tidak habis buang. Sepatutnya kita tinggal dalam masa 20 menit. Dan ini lagi satu, kita dapat masak 2 bungkus sahaja. Beginilah macam tadi cara-cara dia masak. Tengok, dia nampak kuning-kuning. Jadi campur. Dan ini tadi siput. Karena terlepas sedap, sudah dekat mau habis. Yang saya makan tadi ini tak tahan, perut lapar dan saya tak sabar untuk menunggukan nasi ini masak. Jadi hari ini ada juga bawa lebihnya, takut tadi cari siput hari hujan, banjir tak dapat. Kami bawa inilah, ini ada cili, ini tempoyak dan ini ikan masin. Makan dalam hutan memang mantap. Dan ini cili, lihatlah. Saya makan cili ya. Kalau takut anda nanti kata saya tidak berani makan pedas, dan saya boleh makanlah. Sedap. Dan ini tempoyak. Jadi kami ini saya coba nak merasakanlah makan ini, dan saya makan ini. Saya ambil. Lagi panas. Memang sedap lah. Tak dapat lah panas ini. Memang mantap. Tak payah makan pakai ini pun sedap. Jadi saya ambilkan siput tadi. Ini. Memang sedap. Tengok, saya letak di sini. Betapa sedapnya. Dan juga hari ini hari hujan, makan pedas-pedas, dan saya akan coba masuk dalam mulut ya. Memang tak dapatlah merasakan, tak dapat dibayangkan betapa sedapnya. Dan saya coba lagi kali yang kedua. Memang tak dapat dibayangkanlah, sangat sedap dia. Kita makan dengan, tambah lagi dengan tangan, tak payah pakai suduk. Karena dulu zaman dulu orang tua dulu memang dia tak ada suduk, dia pakaikan tangan lah makan. Jadi sekarang ini hanya buat konten, jadi makan lagi sekali. Memang enak lah, tak payah pakai ini pun sedap. Jadi tak ada suduk, tak payah pakai suduk. Tindakan sama saya panggil anak buah saya dengan cucu saya, mari kita makan ya, makan dan masakan nih. Oke, ini sahajalah channel saya pada hari ini. Konten saya masak seafood sedut yang ambil pada sungai datang dari gunung. Dan ini penghujungnya. Kami terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan kena sudi menonton video saya ini. Jangan lupa subscribe, subscribe dan komen. Oke, sekian, terima kasih.
Ada dia. Hai guys, hari ini saya punya lauk sudah masak. Nasi kita yang masak dalam buluh tadi pun sudah masak. Jadi apa tunggu lagi, perut pun sudah lapar, hari pun hari hujan. So di sini saya nak makan guys. Oke, di sini saya ada bawa tempoyak goreng dan juga ikan masin. Makan di dalam hutan memang nyaman guys. Sangat-sangat menyenangkan. So guys, terima kasih kerana sudi menonton video saya sampai akhir video. Dan jumpa lagi saya di video yang akan datang. Bye guys. Sampai sekarang setakat ini dulu segmen saya. Kalau ada masa kita jumpa lagi. Mungkin saya akan minggu akan datang saya akan masak ikan keli dalam buluh lagi. Kalau kita ada rezeki sebelum kita masak, kita cari dulu ikan di dalam sungai. Jadi sekarang jangan lupa, terima kasih kepada tuan-tuan puan-puan kerana sudi menonton video saya pada hari ini. Kalau ada rezeki kita jumpa lagi, dan juga jangan lupa subscribe, bagi komen ya. Oke, sekian, terima kasih, bye bye. Oke, selamat jalan.